re boele go dumedise hle wena mobuhi ya kgabane wa lesedi la rona la marangrang le bitswang Lesotho Tribune mme he e sa le re ketelana le wena bekeng e fetileng empa bekeng ena re boetse re teng hape ge ntse re goa madume jwalo ge re e nne e be lesedi e nne e be malola o nne o tshepe lesedinyane lena wena mo ya kgabane le tla ne le hlomatisetse rona naheng ya habo rona ya Lesotho dintlha le di etsahala ka letsatsi ka leng enze e ba di feng la Kajeno le tjhabile ha monate ka nnete mme le tshesa dinone meetse ge tshepa ke hona hore he ge tla dula ha monate le naneng la rona le bitswang ka Maritšoaneng re ke rutla rona tsatsing la Kajeno ha santsa phophoma makweba ge fumana di feng he ge tla ke re galo re ke re kene ka mona ka le kaleng ka lefapha le ikemetseng ka gare o lekala la local government eleng Maseru City Council ke bana he Mosotho eso ba etsang bonnete ba bone go toropo ya Maseru ebile hantle ba bitswa lekgotlana la toropo ya motse moholo Maseru ka hare ho lekala la puso ya dibaka eleng local government ba etsa halletswe ke seaduma seo ho bonahalang ba nketse bokgotho ba tjhelete ka sa itotla re ofa ga diphatlalatso hona lefapheng leo le ikemetseng ka hare ho local government eleng Maseru City Council ke masepala ka mokgwatla le ileng ka teng ge ke rutla rona e ka ba ho thwe tjhelete ya lefapha le kana la mosebetsi o moholo ka kana di kgafa tsena tsa Basotho se etsang hore e be re ba le thaselo ya go tsebe taba tsena he mohiye motle ke o bana jwale tjhelete e nngwe le nngwe ke nang ka go masepala e tswa pokothong ya Mosotho ho tloa ka yane ya ditsin strate mane ya ntseng a khokhomisa pone a rekisa dipompong a rekisa dikwangkwara ha ba tloa mono ba kgafa bana ba fuwa dibaka ke masepala mme o tla elellwa hore le boramakoloi ba pakang dikoloi ka go toropo ena motse moholo Maseru hohle mo ba fitang ba paka teng fela e ba he ba tla lokela go ba siye letho le ya mokotleng wa masepala empa taba go na kgafatse tsa Basotho tse e ka ba jwale ha ile mo di sedile tje ho bolela hore ya molato ke mang hobane gona beng ba makoloi ha re kena dipheking tsa masepala re a patala ha o paka mo sa putheng o paketeng fela o hwetse wa patala ka po fumana koloi ya hao e fasitswe mabidi empa jwale tjhelete tse ntse Basotho ba ntseng ba di keletsa ke tsena jwale di hapuwe ka thutsana ya mmoa re ke kopane le yena mme dintle he wena moye motle re ke utlwe hore na hantle ho thwe ho etsa tsiwang ka tjhelete ena Basotho hobane ka nnete o sontso utlwa he moye motle hore ena yana jwang kapa jwang ke tjhelete e leng hore e tswa dipokothong tsa Basotho ba etsang bonnete ba go ba bone hore lekgotla la motse moholo wa toropo ya Maseru le dula le ba le letho le tla etsa hore mesebetsi e ne etsa le toropo e ntlafatswe ditjhelete di be teng metsi a be teng ka ga toropo bohlweki bo be teng ka ga toropo empa tjhelete ya teng ke eno jwale e tsamaile re ke ruka hona le matsatsing a morao teng ho tletse masole hohle mo ho tletse mapolesa hohle mo tjhelete ya lekgotla la motse moholo e tsamaya jwang batho ba bangata go utlwile ba sentse ba belaela hore e ka nna ba yebe se le ho mona ho bitswang an inside job empa ya re tla utlwa ka ha re sentse re mo fumane Medintle mosala ke eno re na le yena kwano mohale moye motle Medintle ga o dumedisa khotso e be le wena mmagona Hello Medintle ga o dumedisa khotso e be le wena hle mmagona go amoela le sedinyane la marangrang le bitswang Lesotho Tribune mme ka hare ho lenaneo le bitswang Maritšoaneng khotso e be le wena mme a tsandate o bo phele hle mmagona ke phetse ka ka mohaung kentse re ya ka mohaung mme ya mme ne ke re ke hle ke tlise fela hore lenaneo la rona ka kwano ka ho Lesotho Tribune ke le bitswang ka Maritšoaneng ya ndate ya mme a ke re tshelo wena wa tseba go jolo ka mme wa Mosotho
Maritšoaneng ke dinkgo tsa letsopa tsa Sesotho tse tshelang dijo tse monate e leng hore le lenaneo lena la rona le qhatsetsa babohi ba lona hobane re le shebella ka hare ho marangrang mme le ba qhatsetsa tse mathemalodi haholo. Mme re utlwile hore lekgotla la habo rona la motsemoholo Maseru MCC kapa yona Maseru City Council e ka re etsahaletswe ke koduwa ya ho nyamela ha tjhelete mona. Jwale re ne re ka ha dintlha ke lona ba di fupere mme di no toloko ke lona ho utlwa rona Basotho ba utlwa eka ho ntse ho etsaetse jwang mono mohlomong ntlha ka nngwe ho tloa qalong ho a fihlella mo di feleletseng ha jwale ha eba re bua tjena le nyameletse ke ntho bitswang tjhelete mme le lekgotla la motsemoholo Maseru. Ande tse ke a leboha wa tsebile ke ditaba tse kgutshwanyane fela tseo motho mabapi la ga ha o di shebella wa bona gore filimi hantle ke ntho e ka bang kgutshwanyane gore ho etsahetse ntho ka pelenyana ho sa kanga khaelelwa le hore na hantle ho ntse ho etsahala jwang empa se le sa etsahala o re le ho shebella le shebeletse re ne re ntse re lantle re ntse re iketse tshabi sebedi ya rona bang re fihla bang ba ya mesebetsi ka ho fapana jwalo ka ha e le hoseng ke maobane pakeng tsa hora ya borobong hoseng ya 10 ka nako tse ho na le tjhelete e re kgotla la motsemoholo Maseru e neng e lokela hore e iswe bankeng mme ba isang bankeng ba na le ditsela tsa bona tsa ho sebetsa ha re ke re tsebe le ho tseba lona iswe ka nako e feng ho etsaetse jwang empa maobane jwalo ka matsatsi a mang koloi e nkang tjhelete ho hlake hore ha se koloi e nngwe e isang tjhelete o ka ha tswang hore koloi ena ha e le tjena ke isang tjhelete ho nko koloi e kapa e fapaneng hore e ise tjhelete ame ke go tshwarela hape ke company e hirisitsweng go tsamaisa tjhelete kapa ke bahlanka ba masepala ba etsa mosebetsi rona ka security sa rona anda jwale ya ba ha etswa mo etswa hona le mekgwa e medi ya ho tswa diofising tsena tsa rona tse ntjha itse ha ba go ka hodima ha ba o pela mpilo mola bungeti ha etsa phama koloi ha etsa ho tswa mono ya ba ho sena le bahlankana ba bararo ba neng ba tsere dithunya ba seng ba supile nele bonate ba babedi wa driver le security ka dithunya ba ba ntsha ka koloi ya ba batla ba ha ba ntsha ba lo ba se ba nka mokotlo wa tjhelete jole ba hlwa le mpilo mono koloi ya bona ene bona la ene le ka hodimo ka mali ba hlile le mono ba dikela ka hodimo ba sata koloi ya bona vitsi ya ba ile Honda Vitsi ka Toyota Vitsi I was ha ke tsele ho fela ke koloi tsena tse nyenyana ke tsena ke Toyota ka pa ke Honda fela ke tsena tse nyenyana tsena tse wana bo di Honda Fit kore e ka re la e twa mona fela e matha ha e fita thabo mane ya ba e kgathetse ane fela bele bo tsa bona bo le temo ke hore wa bana ha ne ba pakile ka mo ka mona koloi eneng e lokela ho ba le le lokela ho tswa le ka tlase mona bele ha ke re khwinthu mola ho so kwetse ne re tlo kena ka khishwe ka mona le be ko hana re yang kwana ka ntse re le ka ho attempta ho etsa empa ba netse se e re lahlehetse he ya ba se ba nta se sendi se di batla ke se sa rala batho ba masepala mme ba neng ba tsamaisa tjhelete e tlile ke batho ba sebetsang teng ha masepala ka kotlolo ke mohlanka wa rona wa driver ke mohlanka wa rona se ka di accounting le security la rona security le ngile la ha se le ha more kapo le ne le tsamaela ka 20 kapo le ne le tsamaela ka go ja fela kapo ne le na le letho le katileng tjhelete ke ka nna le lethonyana le katileng tjhelete ho yena mo empa le ho latela rona o etsa etsa lo mo sipile fela le hore a kana nabela ka pa ka tsinya go ba ihle ne hle di lebisitso ho yena go dithunya tsena boraro tswana ne di hle go supwe yena ka go nka mo la ha o tolwa
ba le sa etsa bonnete ba ho ba thola ya ba mo shebisa kwana ho tswa he wa utlwala go batho bana ke ba tsibileng ka kotlologo hore ka nako eno tšhelete e tla tla etswa moo ha ba koloi ba sile ya bona ba epakile mane ba tlo lalla ena ka mona ka mo etswang ka teng wa hlaka bone sentse ba tseba go hona le koloi e tlo tswa ka moo ka le tla dintho tse ntseng ka dibelaela ke a gola le hore na ke tofe ngwa koloi a re ha re nke ka koloi e tshwanang mehlae ba ile rang hore tsatsing leo ye tlo mo ba koloi tsena tsa gona ka ofela ha tsona ena ke tsa masepala ka pakeng tsa gona ntse di tswela ka fana moni hlile ke exit ke mo tswa empa le tshwao le nna hore ba siya koloi ba tsamayang ka ena ka hodimo ka mane ba tlo lalla gate mo sentse ba tswa go koloi e nkileng tšhelete e tlo tla etswa le gona teng ebe e re ha e hlaha ebe ba nepa yona ena e nkileng tšhelete go a hlaka gobane ba tsebile gore na e ka ba ke koloi efeng e jwang ha ba bile ba kadile le ka le security pele go tlagile go bane sentse ba tswa le gona le security ke le teng gobane go a hlaka gobane sentse ba tswa gobane ba bang ba babedi ga ba kotsi a ka nnete hlile go jalo ntata ka di etsa jalo ke dipelaelo tsa gona tseno gore a tsele ka tsona di etsang ka yona o bona ba ne sentse bana hobane ke re ha re ya mosebetsing tse re palama tsona ke tsa masepala hobane ba ne sa ka banka e fela e ne palangwe ke nna mohlala bonyane ke tšhelete e balwang ho boleng bo bokae mme o tseba maobanka ha e nentse le tsa nentse di batlisiswa ya ba go sentse se ke qala phuthong e nngwe ke nentse ke temetse go utlwa ke fetokolo ya gore na ka mabaka a tshiletso na go so go dumelele re se re ka bolela gore na ke tšhelete kae e le tla ga ke fihla ofising hona jwale ke tla bolela ditaba tseng ke go ba motho no so ka lekanya go le dikgakanyo fela la se re sa bolaile the exact amount ho le ka fela gore bya go utlwa bonyane ke ka 10,000 50 40 20 ke stalo go kanya fela ntata ba tseba go bane le jale ha ke le bona ha ne le manda o sengalo ha ke go ba gore na le dibaka tsa gona tse di sebetsa ka ile ka weekend le ene le tšhelete neng e collectwe go tswala bohlano mo tobela sonta se ka ntihle ha ke go tsela hantle lo estimate fela ntle le hanga ka fuwa di estimation tseno ke ba ikarabella ya me ka collection o bolela gore ke yona e wa sotho ba ntseng ba fana ka yena ba paka makoloi mo ka ba patala tshoreng a gola ke ha ke bua ka la bohlano ke bua ka gore ka la bohlano ha e jale ha ba thaetsa mola tlabe ba so ho wedi bankeng ka re jale ke yona eno le ya bo matlwaneng le dibaka tsa gona mo e bang re a patadisa go re ke a ditshebeletso tse masepala a fanang ka tsona tse hlokang tšhelete patala ya letsatsi le letsatsi ya ntate go a utlwagala mme dinta gore ke tšhelete ena ke e tswang matsong a basotho ka kotlolo mme ha eba ke a mafapha ohle go a utlwala gore ka nna ba ke tšhelete e ngata gagolo ntate ha ho sa ke tla botse ke khutla hape ke fa ba mamedi le ba ba ha gore na bonyane ke tšhelete kae e ne e tswa go kae bjale ka morao ho meago e le mono mme re belaela go ka lebaka la go bana dikgwebo di ngata gagolo ke tsa diphahlo ke tsa mefuta yotlhe ya di-business e motho o ka e hakanyang go kenyeletsa le yona eno ya lona di-camera di teng tse go tlamme mono mme di-footage di kae jale re tseba go bona gona koloi e ke batho ba shebagalang jwang ke koloi e jwang ke yona re tshwere re dipatlisiso go gona ntseng di etswa e tla ha se di phethetse re tla tseba hantle gore na ho ntso go jalo ka ha ile ditaba tse etseng hana maobane dipatlisiso sentse di etswa mme hang ha di se di phethetse re tla tseba fela o taba e teng ya gore ha ona motho a le emetseng ha ona motho a le emaditseng e tla ka la ba bona dithunya fela ba phamisa matsogo ya ntate bophelo bo tla pele o feta tšhelete ya bona mmetse re fala ka yona mo o ntate wa ka bophelo wa ka boreki tšhelete re ka e sebetsa gape ai mme dintle re lebile gagolo mme re tla utlwa gona basotho ba latlhetse ke tšhelete e kae
batho bana ba lona ba fitlang ba fana ka yona fela moso sena la tswele la ile thank you mme wa ditla he mo ya khabane gona ke taba tsa mofuta o jwang ha re ke re tibise maikutlo he re ke re shebe dinaha tsa Afrika ke re shebe dinaha tsa Afrika re ke re kale hona mona le di brand e le togotswana e re ahelaneng le yona ka hare ho province ya Free State hotle mo fitlang teng fela mo masepala a leng hona teng o bona ditshebeletso tsa boleng bo pele mane o bona ditshebeletso tse phamisitseng mme wa utlwa hore haeba tšhelete ne o buang ka yona e fitlang kelwa ke batho fela ba bararo ka hare ho toropo ya Maseru ka thutswana ya Mmoane wa utlwa ha o sheba papisong le hona na hae a ela le yona leng Afrika Borwa hona e hata ka matla ho le ho kae e serious ho le ho kae tabeng ya ho bona hore Basotho ba natefela ke ditshebeletso bana ba ka Free State ka mona e ba jwale rona re ya bokeletsa tšhelete ga ya bokeletsa ho ntshuwa ha e tlameha ho ya polokelong ho ntshuwa le security le leng le motho wa mme o ipotsang ngona e ka ba yena jwale ona ya kae le driver ga ke motho wa mme ke le security ho tlo ba isa tšhelete ya dikgafa tsa Basotho bankeng ke tla re ke a dikgafa tsa Basotho bane re khafile ha re ne re ntsha ditshebeletso tseno kapa re ka ditshebeletso tseno mono ha masepala jwale ke mono batho ba fitla ba eng ka fela Basotho ba jotsa ntwe ena e tsena fela ke masepala wa Maseru wa utlwa e tshitja mohi ya Khabane na boemong bo o ka re Lesotho le santsana le fapana le nakong ela ya khale ya 1993 haeba koloi ya fitinyana ya tatampelana fela e khutswane mo e se ka fitja khototsa lefapha le lekalokalo ya baotho le security ne le leng le sa ka laetsa le ha e se le letho fela le bitang le raka motho e re ga la bona sethunya e bo phamisa matso fela mosebetsi wa hae ne le bona hore tšhelete e fitla bankeng e bolokeile na re ka tia re tlile re hlapanya re motho eo maikemisetso hae ne le bona hore tšhelete eo ya masepala ya bolokeha hona he wa o bontsha hore re na le mathata naheng ya Lesotho mafapha ka ngona na ha masepala ba santsane ba nkile ditaba boemong bo tlase haholo mme nthwena ke bua tjena Mosotho e so bane le qholotso kapa e lokela ho shajwa e le qholotso ke boradi politiki bana ba emeng motjheng hona jwale go soka ukusisa hore haeba Basotho ba khafile ba rekile ditshebeletso ha e tlameha re ntlafatse tsona tse sentseng di re babela tse fokola e fitla e mkuwa ke banna fela mono ba bararo bo motho ntso belela re ka nna ba e bile ntse le batho ba tlase le dilemong ba siile koloi ya vitsi ka hodimo mono le tswa pompilo mono ebe se re ka gare tšhelete ya masepala e utsuwe ntho ena e hlahaile bo madima bo tshabeyang mme e hlahaile tlontlollo e tshabeha ka mora go taba tsena di tlalewe mo ya Khabane motho o utlwa fela hore e ba tsona taba tseno tsa hore fela masepala o ngetse tšhelete ha o bone mekutu e batho ba utlwisisang hore mo ne ke ditshebeletsong tsa setjhaba ho tlameha hore ho nkuwe dikgato tse matla ka bona batho bona bano e hlebe bona ba belaelwa ba pele bona bana ba neng ba isa tšhelete bankeng ho shebe ditaba tse ding tse itseng tse tla etsa hore ba ke ba tshwara ka tsela e tla etsa hore re ke re utlwisisa hantle hona o wa bona mosebetsi kwa mofuta o jwang o seng o feila ka pele ha ka lekale mme taba tsena o tla di hopola mmamedi e motle re hlile di etsahala ho hlile ho le malwanlwa haholo le kaleng leno la local government hobane ka lebaka la maemo ana dipuso tsena tsa coalition jwale e ba ke taba rona tona kgolo e teng ditulong ha jwale e tshetsa ke maparamente ya makae a mofuta o feng o fumana go le hona mono le kaleng leno la local government le kaleng le tlhokolosi ha ka ho ipela motho fela ka lebaka la taba ya the political affiliations tse tsang go fumana go jwale le motho a ke kenya le kgona ho hanle kala le jwalo re tla etsa mohlala hore o tla hopola he wena moahi wa Lesotho
ya ntseng a re bohile hore ka ditsi tsa phatlalatso ka ho fapakana haufinyane re ne re utlwa lona letona lekaleng leno la local government ka kotloloho a ena le koloi e tsamaisang storage kapa ena e hulang matlwana hohle mona mo matlwana le kelang ho hula teng ile ya hae le ya kgwebo ya hae ebile le letona hona mo lekaleng la local government jwale koloi ena e hlaloswa ele ya letona e sena ditokomane tsa ho etsa mosebetsi o jwalo e sena le hae le ha le mpotsa tshepo ho mafapha mang a ikarabelang a ekang a bo Wasco ho bona hore koloi tse tsa mosebetsi wa mofuta ono e ba dikoloi tse laolang hantle ka molao tseo tsebang na di tla sebetsa jwang ka nako efe empa ena ya letona ya ba e ntse e ya sebakeng se ithatelang sona o ithatela bana fela ile koloi ya letona e lo tipela storage no mo fitlang e tipela teng nyenyane ya sebaka sane sa habi ya mane bo hapena pena ba lile batho ya tshwara koloi ya letona ya tshwarwa ya ba ka lebaka la hore jwale ya bewa mono ele town clerk molaodi e moholo wa toropo o bewa ka thato ya letona ya ba re bona dikgato tsa mofuta ono jwale ba dikgato tse kang tsona tsena tsa tšhelete ena e nyamelang mona ha masepala gore ya ba ntho tse nkuang ka tsela eo motho o sa tsebeng le rona la hae le naheng ya hae le mona o ka e bitsa eng hobane o ka utlwisa rona motho ha e sentse le letona a lebeletse go dikoloi tsa batho ba bang di sebetse ka molao ka tsela e tshwanetseng e nepaetseng ka mangolo a nepaetseng ya hae yona ka bana fela ke letona ebile ona le matla a ka laola town clerk e be jwale ya hae e se le yona e tswang boswele e etsa mosebetsi ona hore be e tripela mantle hohle mona ho silafatsa setjhaba ka monkono mo ke sahabi ya mono e ka tsena le bona bohlaswa bono bo ba fitlang ba bosie taba ena koloi ena e la tshwarwa ya patadiswa fela ya patadiswa jwale se bile sentse le kolotso ho bana jwale e ntse ho thwe so koloi ke ya letona ya betse a pheta hape mesebetsi e tshwanang ya banna ya pheta hona wa o bolella he Mosotho wa isore dipolitiki tsana ha ya Lesotho ka lebaka la ho beha batho fela makaleng mona ho bana fela ho thwe ke ba supportang tona kgolo ke ntwe ke etsang Basotho metsi ka moedi hona ho ha e sale so utlwa fela ga ba ho thwe naha ke ya Lesotho ho thwe tšhelete ya nkua e ne feletswa ke batho bana ba bararo fela ka boemo bono bo tlase ya ka lona e ka ba ke boemo bo bolelang mang empa hela le jolo re tla di bona wena Mosotho wa iso re tla nne re o fe tsona ona ho thwe ke tšhelete ka ena e nkueng ke bahlankana mono ka thutjana mmoane ho se mapolesa ba bonang ho sena masole a ba bonang empa re hlola re ba bona ditsi tsa tshireletso di le teng hohle di ya hodimo le tlase re ke re live fela mabenkeleng fela re khutle wena mo ya khabane re ke re boele re hatele pele ka tse ding hape semo he moyi wa rona ya khabane le sedinyana la rona ntse le Lesotho Tribune ge ka hare ho lenaneo le bitswang Maritšoaneng ge ne re fela re ke re ti like bote re bone ga mantheola ge khutle re ntse re tadimile rona e be Kajeno ka hare ho Maritšoana ho phophoma makweba ka dife ha re keta ho feta tsene tse etsaetseng ka mono ka ha masepala motse moholo wa Maseru City Council ke bano ba nyameletswe ke tšhelete re ke re fete re tlaloletse re bontshe hore re tla ke re kene ka ho lekgotla la dipolitiki le bitswang BAP Basotho Action Party ke bana ba mafube bana he mohiye motle ba mafube ba bile ka mona ka mafeteng ka Sontaha e leng letsatsi ka pele ho maobane mo baneng ba ntse seboka seo ka sona ba neng ba keteka selemo jwale lekgotla la BAP le thehilwe Lesotho ebile e le seboka seo ka sona batho ba neng ba se shebile ka leitloleng tshotho hore na e ka ba ka mora di kgohola sena se kgohola ha di sena se ileng sa fitla sa kena mogale Lesotho sa ho hola sa nka sa feta sa khela ka mahetleng sa nto ya le thota e leng RFP e ka ba maemo a BAP a supa jwang ha jwang ka nete he ba ile ka ga dipula tse neng di tsholoha Lesotho ka bophara empa ka nete
Hwa bonahala ile seboka se ka welang lentseng la seboka se atleileng hobane matshweletshwele a ditho tseo tsa BAP a ile a bonahala ka dikanta ka ho fapana empa e kgolo ka ho fetisisa puong ya moetapele wa bona Professor Nkosa Mahao o re ho fitlhella ha jwale lekgotla la habo la BAP le na le ditho tse balwang ho dikete tse lekgolo e leng 100,000 ke tse ding tsa dintho tseo re ka di qollang ka hare ho puo eo a ileng a etsa empa ho kena ho yona ka botebo Mosotho weso ka bokgabane bo boholo re tla re buisana le mongoli kakaretso e leng Ntate Lebohang Thotanyana. Ntate Lebohang Thotanyana ke mongoli kakaretso hona ka mo ka ho Basotho Action Party Jele mongoli kakaretso tla hopola hore hangata ha o bua ka yena moye motle ho bua ka mokokotlo, ho bua ka ntho e bitswang mokokotlo o hothweng ke wa party ya dipolotiki ke ofisi e batlang e phathane haholo ho feta di-ofisi tse ding tsohle tse teng. Mme re batla hore ha ke a tlotla re nye bokollela ka botebo Ntate Lebohang Thotanyana hona dipuong tse entsweng le seboka ka bosona ka selemo sena seo baneng ba se qeta le lekgotla la dipolotiki e leng yona BAP. Re mo fumane mo ya kgabane Ntate Thotanyana. Ntate Thotanyana go tsebe le wena ntate? Khotso ntate Qashasha o phela ba ntate. Ntate Thotanyana ga phela ntate hle. Ga le bo haholo ntate. Re ka hare ho maranga ntate re hola le haufi. Ka le ga le bo haholo re thabela ha technology ena na entse e ntlafala tjena ntate Qashasha. Ho bjalo ntate re tlile re kaloleditse ntate re qasitse matsatsa re hole haholo re etsa gore Mosotho e mong le mong a re fihlele a re fumane a ne a tsebe na naheng ya Lesotho ho ntse ho etsahala ntate. Ntate Thotanyana re bone ka Sontaha ntate le ha ene le ka ga dipula ho itse ha ntse le rapela le tlwelle ona ntse le re le kopatse matlopotopo ba jwale tla dula ntse ena punya ena ba ha le re le matlopotopo jwale le etsa re ho tsholo e ngata haholo. Jwale ntate ka nnete ka hare o lekgotla la heno la dipolotiki kapa ona mokga BAP Basotho Action Party re bone ka nnete ha ba fitla ka hare ho sebaka sane sa Makauteng ka nnete ya ba ho fihlella lena le re leng ho lona letsatsi le la bobedi ge ka ga se bitsa seboka se atleileng ntate na ho jwalo ntate hore le ka re ke seboka se neng se atleile haholo. Ka nnete ntate Qashasha re bile mo no mafeteng ka sona se mme ha o sheba seboka seo re neng re se entse ka nnete se atleile haholo mme ho motho o ipotsang hore na ebe ho ja pula e ne e se yona e tshositse batho ba bangata na ebe se ke be se le sa atleha ka mokgwa seboka se feng. Empa hape ntate Qashasha e boetse ya ho ntsha hobane ka nnete ehlile ba ile ba e tshwara pula ena mo ka bona ehlile ka sa re fa dingaka hantle hobane ba ile ba e tshwara la hlaka wa tseba la ela mo Makauteng ya ba mosebetsi wa tsela pele re a keteka letsatsi la rona la tsalo. Ntate e le go sepheo sa mantlha sa seboka sena le ehlile le go keteka seboka e le go keteka letsatsi la tsalo la lekgotla le ntate. E ne le sona sepheo se sa mantlha seno ntate hore lo keteka letsatsi la rona la tsalo. BAP e ne e etsa selemo jwale re ne re hitla morao go a sheba hore na ka le mo sena re tsamaile leeto la mofuta ofeng diphephetso tse re kopane le tsona na ke seng le hore na re atlile mo la difeng le fitlhetse difeng le ho jwale re shebe ka tela rona hore na ha re ya selemong sena na sa bobedi jwale ebile le lemo sa dikgetho hore na re tla se atamela ka mokgwa sepopeo se feng. Ntate ha le hetla morao le boneng ntate tseo le ka la reng ke tse seng le fitile ho tsona. Ka nnete e kgolokgolo ntate Qashasha re ne re hlile re pega haholo ka hore na hana go bane BAP le a thewana e theetswe
le hore na e be ditabeng tseno tse o theetseng ho tsona e bona e ka e fihletse difeng e hlotse go fihlela difeng. Taba e kgolo ke a gola jwalo ka ha re mokga wa go phethahatsi le diketso ke yona ya pele re neng re sheba hore na re fela ha re itlhatlhoba re bona re le mokga wa diketso le bophethahatsi na, mme taba ena re ne re sheba kgahlanong le seo re neng re ipehetse sona le hore na re fihlile ha kae ho sona moo. Mme ha o sheba o tla bona hore ka nnete ehlile re bone re na le dikatleho tse kgolo. Katleho tse kgolo ntate le khasasa tseo ka ra supang ka tsona ke hore ya pele re mokga wa pele wa hore ka morao ho thewe fela ya ba re itsa hore a mang a maano a rona ha e tlhoke hore re kene ka go puso go bona hore re a phethahatsa, mme tseo re ka kgonang ho di phethahatsa re ntse re se karolo ya puso tsona re di etse. E ka hodimo ya mantlha ebile taba ena ya ho etsa lenane lena la rona lo thweng ke la boitjaro, mme ha o sheba ka ho lona ka mono o tla fumana hore lenane leno la boitjaro le fetotse maphelo a batjha le setjhaba sa Basotho ba bangata haholo. O tla hopola hore ebile taba ena na ile ya moo moetapele wa rona a bileng a qetella a etsa nanabetso ya letsoho ho bahlanka ba difeme ba ne ba ka ba 16 ba ileng ba fellwa ke mesebetsi hore ba tle di kitlo ba fa ditsebo tse ntjha e ba rute hore na ba ka phela jwang ba iphedisa ba itshebeletsa. Mme taba eno ke e nngwe ya manane a atlehileng haholo leetong la rona lena la pele ntate leo re le motlotlo ka yona. Ya bobedi e sentse tsela pele taba eo ntate ba sentse ba hona ntho ba etsang batho ba ileng ba fellwa ke mosebetsi ya difemeng. Ka nnete ntate ba se bile ba ile ba ntse ba bopelwa mabatweng a bo bona. Ke a gola ha e ba ke fose ebile dipalo di teng tsa rona ho se go bitso ba kae ba ile ba tla go bane molaetsa ile ba hore batho ba jwalo ba hle ba ya mabatweng a bo bona ba ile ngodisa teng. Mme ke a hopola hore ebile ho ile ha ba le nako eo go lahla ba le mokgahlelo wa tiro wa sa wa etsa ho sontso le tshimo hona jwale o phethahatsa mosebetsi o. Taba e bobedi e kgolo ntate le khasasa ebile ya ho sheba ka ho phatika monana jwale rona re iketsa organize ka mokgwa tsela efe e leng taba ya ho theha dikomitana tsa rona. Ha o sheba o tla fumana hore ka kgwedi e fetileng le mose fetileng ka kgwedi ya 11 re ile ra atleha ho theha kapo ho etsa molao wa rona wa motheo, mme re ile ra atleha hore ananele molao wa rona wa motheo. Ka morao mono re ile ra ba ra theha dikomitana ka ho party ya rona, mme re ne ba le sefulo sa hore re be re kgethe komiti e kgolo ya naga. Taba eno ke katleho e kgolo ho mokga wa dipolotiki hobane wa tseba hore megala makgotla mona Lesotho be ba nke bo dilemo tse isang bo bogaro bo bohlano kwana na ba so kgethe komiti, empa rona re ile ga re tshabe puso ya setjhaba ka setjhaba. Re ka rata hore ma-DAP a tla ikgethele batho ba rata ho ba etellwe pele ke bona, mme ba ile ba ikgethela komiti eno kgweding ya bobedi hona le mosele. Jwale leeto le leholo le re neng re kene ho lona le leng hape ya ba go re bope maano a tla arabela ditaba tsane tsa rona tharo tsa ho bona hore ba le puso ya molao, re ba le puso e hlwekileng, re ba le moruo o holang o arolelanang. Ya ba re beha team ya ditsebifatse eo ke ileng ka etela pele ka nako e telele hore ke re bopele maano, mme team e jwalo ntate ile ya re bopela maano ao jwale ke le motlotlo hore ke phatlalatse mona hore kgwedi yona enana e tlanyena ya bohlano mafelo a yona re tla be bile re phatlalatsa moholo motjha wa PAP o yang dikgethong ka ona, hobane re tlo ananela maano haufinyane ya gola ka mora beke o isa tse pedi utlwa hona jwale be ka maano ano re bopa ntho thweng ke moholo ke yane ya boitlamo bo re bo etsang hore na rona re a dikgethong re lo rekisang eo re nahanang hore ke yona taba e tatileng Lesotho mona eo re reng Basotho ha ba ka ba re kgetha re tla lo phethahatsa dintho tseno. So dintho tseno kaofela ntate ke mosebetsi o mongata fela o entseng ka nako ya selemo. E nngwe hape kgolokgolo ko hore BAP ho fihlela hona jwale ke yona party e atlehileng hore
e etse mekgwa ya boitshwaro yona ka boyona e le party ha re ntse re batho ba iphedise re se ke ra fela setjhaba sa se ka ntle se iphedise ebe BAP ha iphedise ka boyona taba ena ntate Khasasa e bohlokwa haholo hobane ke hona mo ntho thweng ke state capture kapo ho hapa matla a puso e qalang hona teng mo tla tseba hore bana ba ntseng ba rekela le ho kgaketsa megala makgotla a dipolotiki ke bona bana ba hore ha mega e jwalo le makgotla a jwalo a fihla puso e be jwale ba emisa ka dintho ba re le lokela jwale le patale tjhelete eno mme ha e qala e etsahala jwalo o bolela hore o so fana ka ditendera o fana ka mesebetsi le menyetla o entse ihlwana ka mono ka hare ho puso mme taba eno ne sentse le puso e sa hlwekang mme ke taba e nngwe eo re itseng re lokela re etse hore re qobe rona re fumane mokgwa hore re itjare re le party re leke hore boholo ba ditjhelete tseo e bang re a di sebedisa ebe ditjhelete tseo di tswang ho ma-BAP ka bona le batho ba boithatelo bo botle le ka mokgwa o BAP ka ya hlahisang tjhelete mme BAP ya tlile haholo tabeng eno ntate ke nnete ho sana le leto le letelele haholo ka pele ho rona empa ha o sheba dintho tseno kaofela tseo re di entseng ho fihlela hona jwale e nngwe ya katleho tse kgolo haholo e ke ratang ke bue ka yona ke ena ya tsheo botjha ya mabatowa o tla tseba ntate Khasasa hore na wena o ile ba re etsetsa di-interview tse kae mo re ne re bua ka taba eno ya tsheo ya mabatowa re lwana ehlile re ha ebe molao wa Lesotho hore le mo tse ding le tse ding tse 10 ho mabatowa a sewe botjha taba eno ha re a lokela hore re shebe ka mokgwa hore na e nka majwang e re ha ke bona hore ha e nkame hantle ebe jwale ke ba ke matle ebe jwale ke ha ke etse taba eno mme taba eno ke taba eo re teng ra emela IEC ka yona ga sebetsa le IEC hantle haholo tate ho Kajeno Lesotho le seuweng mabatowa a matjha ntse e le hona o lelekisa tshiya yane ya rona ya puso ya molao mme ditaba tseno kaofela ke dikatleho tseo re leng BAP re ikotlang sefuba ka sona hobane o tla hopola ntate Khasasa ha re fihla e nngwe ya ditaba tse kgolo ke hore megala makgotla e ne ile a dumellana mono ka kgwedi ya boraro le bose fetileng manthabiseng mono hore ha bana ho seya mabatowa a botjha empa naha ya Lesotho e se e sebedisitse tjhelete e 90 million ka IEC hore e sehe mabatowa ano botjha ya ba bora dipolotiki ba re hobane mabatowa ana ha se wa botjha ha ena ba molemong wa rona re a tloela tjhelete e 90 million e le metsi ya ba rona re le BAP re a ka nnete e ke a etsahala ntho eno haholo ha molao e ntse e le molao o re tlamang hore re sehe mabatowa a botjha mme ka hona re re taba eno re ikotla sefuba ka yona re nka ile katleho ya rona le ha eba re arolelana le bomphato wa rona ba bang empa rona mo re dutseng teng re ikotla sefuba ka yona hore bonyane re bona hetse re etsa jwalo la ho shaka ho parlamente fela ya Lesotho ka ho parlamente ya Lesotho o tla tseba hore re thibile bosawana bo bongata haholo ka moo ho neng ho diwa mebuso ka nako e nngwe e dilelwa fela molemong wa hore batho ba fumane dintho tse thweng ke di-resource ba ke ba letetse le bona ya ba rona re le BAP ha re fihla wa tseba ka makgetlo a ka ba mabedi re ile ra thiba taba eno ya ho diwa ha mmuso ka mono re ha ebe ho diwa ha mmuso ho lokela ho etsahale ka ho parlamente e lokela e be ntho e etsuwang ho ipapisitswe le molao wa motheo wa Lesotho empa e araba taba e le nngwe pele ya hore na setjhaba molemo o tla se fumana ka hara taba ena na ke efe ya ba ha bomphato wa rona ba sitwa hore ba re arabe taba eno ba re empa e tla fa rona di-resource re tla di kgethong re le jwang ho etsahala jwang ya ba re ha re tlameha hore re shebe rona re monana ka bosebeletsi le bohlanka ba o tla thusa setjhaba sena sa Basotho ho setswe mona mo setiki mme BAP ke ka hona ileng ya se ya tsheetsa taba eno ya ho diwa ha mmuso ka mono ya ba e boetse wa hopola kgetlo la bobedi e la ba yane ya motion wa pele o sa kang wa kena ya bobedi ya ba ena e no motho o etshwa nthono ke mmuso wa kopanelo wa GNU mme BAP ya na ya manka ile nngwe fela ya re bona re na ho ba khaolo ya taba eno hobane ha re bone e le molemong wa Basotho taba tse di ile tsa nyopa ka lebaka lona le ha o tsole ka ona ka ga parlamente ka mono tla hopola hore BAP ke engwe ile nya ya makamahla haholo ya lwantsha dikete tsena tse hlano tse di fuwang bahlomphi ma parlamente e le
di-allowance tsa bona tsa petrol. Le ha taba eno ha o so bua vote mane ile ya re hlola, empa nnete ke hore re atlehile hobane re rutile seba sa Basotho kotsi ya ntho eno re ipepesitse, mme Kajeno lenana Basotho ba bona kotsi ya ntho eno ba bile ba bua ka yona. Ho taba eno ya di 5,000 allowances tseno o tla bona ona jwale ha mebuso ha mekga e kena kgabong ya boiketo, ba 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 tlo qalella ho iketa ka hore ba tlo tla ba e fedisa hobane BAP ile ya ruta seba sa Basotho hore jwale monana go bonahala dipolotiki tsa Basotho di se di sa arabe potso ya bohlokwa yane ya rona setjhaba se phela jwang. E se araba potso e reng fela na bo ga dipolotiki ba phela jwang ba ja jwang. Mme ka hona re batla go taba eno e fele hobane re dumela go dipolotiki tsa Lesotho di fihlile boemong bo seng bo le kotsi haholo, bo di se di shebile bo ga dipolotiki bona ka bo bona di lebetse setjhaba. Re batla hore re le BAP re hopotse bo ga dipolotiki hore empa re mona ka thomo ya ho sebeletsa setjhaba go fapana le ho sebeletsa rona re le bo ga dipolotiki. Nyetla eno ke ka teo e kgolo haholo ka mokga o motjha o neng o fihla o bile ona le maparamente a 10 fela ka go paramente ka mono fela o betsa dishoto o hle go gaya o bona gore mokga onana wa itseka, mme o sebedisa le ona media haholo go bontsha setjhaba kotsi ya dintho tse ding tse etsahalang ka moo. Mme ditaba tseno ka ofela Ntate Kgasasa ebile ditaba tsa bohlokwa tseo re leng ra di etsa. O a tseba ile ra thibela hape ka go paramente ntwane ya molao wa tshwarelo o nong o so kenngwa ka le matile ka morao o nong go tlo tshwarelwa batho ba banya ba rere, empa molao ona wa tshwarelo ho bonahala o ema taba ya puso ya molao, taba ya tsamaiso ya makgotla ka pele. Mme dintho tseno ka ofela ke dintho tseo di fihletsweng ke BAP ha BAP e tla morao. Nna le tsanyana ka se re salletse ke metsotso e tsheletseng fela wena ntate wa ka. Ke ne ke kopa ka ena e meraro ya pele o re fe hobane moetapele ha ga ditaba tse a di beileng tse ngata wa BAP o buile ka taba ya gore BAP e na le ditho tse dikete tse lekgolo e leng 100,000. Jwale re ke utlwa gona ntate e hlile le kgona go e dithamayana jwang taba eno le hore hape jwale ke mona o ntso thetsa tsa parliament hobane le na le maparamente ka mana ka parlamenteng ke mona moetapele e mong wa mokhondo kapo Basotho Patriotic Party o entse tshisinyo e bonalang e tla boetse e shaba bona maparamente a heno a BAP e ka ba tla e supporta kapa chair ena ya hore ho sebe mang kapa mang ya tla emela dikgetho ha fela ke dia fumanwa ke makgotla Lesotho a bile le tshebediso e mpe ya ditjhelete tsa setjhaba kapa hona ho fumanwa ka boshodu. Re ke utlwa hona ntha tse pedi tseno ntate o ka re convince jwang hore ehlile ke nnete ditho tse dikete tse lekgolo di teng ha jwale tse sebetsa BAP bane ha o so a rola palo eno e kalo o tla fumana hore e tla be e bontsha hore mohlomong ha ba re le batho ba ka leng BAP tla kgethwa ke batho ba dikete tse 5 ho tswa hore ha e ka fela ba jwalo e tla be sentse o fa hona tshebetso ya nna e tla ba hore le tla ba le ditulo tse ka ho ya parliamente ntate. Jwale re ne re o re thuse fela hona le dithamayana jwang eo ya dipalo tseo tsa dikete tse lekgolo le hore na mo e ka ba re tla lebella ho bona ha maparamente ya lona a ka etsa wang ka e ya hore ya fumanweng ka boshodu le tshebediso ya mpe ya ditjhelete a se hlolo ya emela dikgetho la e se ka ba tsa puso ya dibaka ntate. Re tla be re qetile re lebohile haholo ka ntlha tse pedi tseno ntate. Okay ntate ka nnete e hlile ntate Kgasasa re fihletse dikete tse lekgolo tsa botho ke le mongodi nka ema mona ka tiisa taba eno gobane ke ditho tse patetseng diranta tsa bona tse kapo maluti ya bona a mararo go nka botho le go fumana dikarete tsa BAP. Mme boholo ba batho ba re a tiisa hore ke batho ba ba bonang ba diteng ba phelang mabatweng a bo bona mane gobane o tla bona hangata ha o ntse o bontshwa le bo marangrang monana hore na BAP ntse tsa dibakeng tse fapaneng o tla fumana le batho ba bangata ba fapaneng ba nkang karolo moo. Mme taba eno ya re tiisetsa hore ehlile ha se ditho fela tse ngotsweng fatshe empa ke ditho tse phelang. Ena ya bobedi ke taba e re tshetsang haholo ena ya hore rona re maparamente e sebe batho ba nang le ditlolo tsa molao. Mme ditlolo tsa molao re a tseba hore
ho na le tsena tse thweng ke minor offences tse kang bo minor traffic offences ya hore mohlomong ya ka wa fuwa tikete ya ba tseleng mono tse di ske tsa kenngwa ebe tsena na tseo motho a neng a ahlolelwa hore a ka ya tsankaneng mme re batho ba jwalo hobane molao wa Lesotho mona o sontso o tshwarwa hantle molao wa parlamente wana wa dikgetho o hle hore batho ba nang le ditlolo tsa molao tsa mofuta o bao ba dileng ba ahloletsweng ke makgotla ba ske ba karolo ya batho ba tla emela setjhaba mme re eme tabeng eno le bona re a tsietsa hobane re hlokomela hore ha re ka ra busa haholo ke batho ba nang le ditlolo tsa molao tseno tsa boshodu le bomenemene ba ditjhelete re ka ba tshepa jwang hobane ha hona ho busa qetelong ha letsatsi hle ke tsona ditjhelete tseno tsa setjhaba tse balwang ka milione mme ha o ka wa nea batho ba sentse ba na le reputation ya mofuta o nonona o tla fumana taba ya mofuta ofe ke taba eo re tla dula fatshe re qoqe le ditho tsa rona tsa parlamente o bona hona re tlotla re atamela ka tsela efe empa ha o sheba o sontso o bona divalu tsa rona fela wa e bona hore ena yona ile e tsietsa yona moetapele wa mokhondo taba eno ya buang ka yona e tlile o bua divalu tsa BAP di jwalo mme ka hona a tsebe hore ha ka a bea motion o jwalo le ka nnete BAP tla tsamaya le yana ditabeng tsa mofuta oo Ntate Thotanyana ka nnete re lebile haholo hle ntate re lebile haholo ntate ho fihlela nako e tlang wena ntate wa ka ha e le khotso ke a leboha haholo ntate o khasasa le ba mamedi ba hao ntate mohiye motle lena lesedinyana Lesotho Tribune lenaneho Maritšoaneng kapa ka Maritšoaneng ke sekgutlwana sa hao se ikgethang seo o lokelang hore ka mehla le matsatsi ha o batla ho tseba tsentseng di etsahala naheng ya Lesotho ha le tjhaba le le dikela o se atamele ka dinako tsa teng tseo se mo di elelletswe mo marangrang ka hona re he ho fihlela nako e tlang hobane ha di ya di tshwana le ha di khutla ha ebe e tshogotso